bilten nouvel pour sa Zedi le 12 Desanm. Nou konmans sa bilten avek bann gran tit. Lasanble Nasyonal i aprouv prozedlwa ki met bann polisi lo kontrol labwason alkolize anba en sel kad legal. Senkyenm group etidyan progranm Zenn Dirizan in ganny zot award avek Prezidan Faure ozordi, anmenmtan ki Lenstiti Guy Morel i anonse ki pour le moman i pa pe aksepte etidyan pour sa progranm. En fanmir kat dimoun in perdi zot lakaz dan en dife Bobel e servis tenny dife pe demann manm piblik pour pran plis prekosyon pandan sa peryod festivite. Nou al lo bann detay aprezan. Dezorme, bann polisi otour kontrol prodiksyon, lavant e konsonmasyon lalkol in vin lalwa. Sa i apre ki Lasanble Nasyonal in aprouv prozedlwa lo kontrol labwason alkolize dan pei. Minis pour Lasante, Jean-Paul Adam, in dir ki sa prozedlwa i annan bi redwir konsonmasyon lalkol an ekse, sirtou konsonmasyon parmi bann zenn, e asir lasante piblik. Letid ki'n ganny fer an 2015 i montre ki 48% bann zenn ki dan lekol segonder in deza konsonm lalkol omwen enn fwa dan sa mwan ki letid ti'n ganny fer. Dapre sa letid, 21% bann zanfan aze ant 10 a 11 an e 22% ant 12 a 13 an ti'n deza konsonm lalkol. Sa i bann sif alarman ki Minis pour Lasante, Jean-Paul Adam, in met devan Lasanble Nasyonal pour siport prozedlwa pour ki bann polisi otour kontrol prodiksyon, lavant e konsonmasyon lalkol i vin lalwa. Sa bann sif i montre en problenm pli larz dan nou sosyete e lenportans pour nou ranforsi nou kapasite pour nou entervenir. Sa lalwa pa pe ban lalkol, sa lalwa pa pe anpes lavant lalkol, sa lalwa pe travay dan en kad ki deza egziste otour lavant lalkol, me i kree en kad kler pour tou dimoun, pour konsonmater, pour prodikter, pour bann vander, otour bann lalwa ki neseser dan en sosyete ki anvi asir proteksyon lasante piblik. Sa lalwa i konsantre lo restriksyon akse avek lalkol, ladvertisman e promosyon, logmantasyon taks lo prodwi lalkol, kontrol lo ler, lespas ouswa landrwa kot lavant i ganny fer, restriksyon lo lakantite license ki donnen pour vann e prodwi. I osi donn pouvwar bann zofisye pour fer sirveyans e pran aksyon neseser kot fodre. Tou bann manm ki ti entervenir ti siport sa prozedlwa, me zot in dir ki sa lalwa i pa sifizan pour adres sa problenm. E la serten ti met lanfaz lo lenportans ledikasyon. Lavertisman lalkol i dan lakour. I dan lakour. Se dan lakour ki depi nesans en pti baba, en batenm ki sipoze en lafet relizye, en premyer kominyon, menm zafer, e lalkol ki renye. Nou bezwen konman en nasyon an antye met sa problenm lalkol devan nou e fer en progranm ledikasyon dan bann lekol ek ledikasyon lo medya pour montre danze lalkol. Enn bann konponan sa prozedlwa ki serten manm in met lanfaz lo la, se ladvertisman lalkol avek spor. Konmsi nou pa kapab advertise en keksoz konmsi ki fer nou lekor ditor, konmsi nou relye li direkteman avek en keksoz ki fer nou dibyen. Ler mon pe regard lavertisman, nou kapab fer lavertisman dan sports, me nou pa kapab pran sportsman ouswa konmsi fer li direkteman lye avek sports. Nou annan bann konpannyen lezitim ki pare pour pran serten sa bann larzan ki zot in fer dan lalkol, pour zot remet li dan sport, pa neseserman pour advertise zot prodwi, me pour donn sport en sponsorship. I kapab ganny remete pour ede pti zenn pour al dan lalkol, e anpes zot al dan lalkol. Mon konnen i en pti pe difisil pour nou rekonsilye le de, me i en keksoz, i en fe reel, akoz atraver sa sponsorship probableman ki Heineken i donn UEFA, UEFA i kapab servi pour li fer bann lakademi foutbol dan bann pei. Enn bann mezir imedyat ki manm in dakor lo la se restrikte lavant lalkol an detay dan lari bazar. Dapre lamannman, lotorite pa pou donn okenn nouvo ouswa renouvle license pour vann lalkol dan lari bazar. I osi annan moratwar lo nouvo license pour enport lalkol e nouvo license pour vann lalkol an detay. Minis Adam in dir ki enn fwa ki sa lalwa i ganny pase, pou annan ankor diskisyon bann detay lo sak son konponan. Bann manm ti vot an faver sa prozedlwa. Eski annan okenn manm? E Lasanble Nasyonal pou repran travay Mardi 9 er bomaten. Lenstiti Guy Morel in anonse ki pour le moman i pa pe aksepte etidyan pour progranm zenn dirizan akoz sa lenstiti dan prosedir pour evalye lefikasite sa progranm. Sa progranm ti konmans an 2008 e ziska prezan 130 zenn zonm ek fanm in konplet sa progranm avek en masters. Senkyenm group etidyan ki'n swiv progranm zenn dirizan kot Lenstiti Guy Morel Majoie ti graduate lannen pase. E dan en pti seremoni apremidi, Prezidan Danny Faure ti prezant zot avek zot award. 21 zenn fanm ek en zenn nonm ti graduate lannen pase apre 2 an letid ki en parti zot ti fer aletranze pour zot ganny leksperyans en pti pe pli larz ki zis isi Sesel. Progranm ti konmanse an 2008 anba direksyon ansyen Prezidan James Michel e ziska prezan anviron 130 zenn dirizan in konplet sa progranm. Direkter Egzekitif Lenstiti Guy Morel, Sheila Mohedeen, in dir ki konpare avek le trwa premye group ki zot letid ti lo leadership and strategy, pour katriyenm ek senkyenm group zot letid ti santre lo domenn sosyal. If you are to work with people with social ill, you cannot give what you do not have. Okay? You have to be resilient. You have to be yourself a leader first to be able to lead others. So we started with this self-transformation and learning that leadership is not just being in a position of power. It is a lot more than that. It is the difference that you make in your own life and in the life of other people that you are working with. It is about empowering people. It is about developing people. It is about helping others to achieve their own potential. Le sel zenn nonm ki ti graduate lannen pase, Rodney Sinon, in dir ki i pare pour partaz son konesans pour byennet lezot. Akoz mwan osi mon dimoun ki'n pas dan en move difikilte, i annan dimoun ki'n ed mwan pour kapab konbat sa bann lobstak dan semen, e mon war mwan osi mon pare pour ede dan sa domenn. Antretan, Madanm Mohedeen in dir ki pour le moman, Lenstiti Guy Morel pa pe aksepte etidyan pour progranm zenn dirizan akoz sa lenstiti i dan prosedir pour evalye lefikasite sa progranm. Pour mwan, annan 130 graduate, sa i output sa, ou'n fini fer sa. Me ki zot pe fer dan sosyete? Eski zot pe fer sa ladiferans menm dan zot lavi personnel? En dimoun pa kapab vini fer en course pour 2 an, e letan i ale, i annan li en sertifika, i tir portre avek, met lo Facebook selman, son konportman, son fason panse, bann posting, par egzanp, ki i mete lo social media, pa'n sanze. So nou le vwar en sanzman dan zot konman bann endividi e ki lenpak zot pe anmennen dan lorganizasyon ki zot pe travay e osi dan kominote. Kot seremoni apremidi ti osi lokazyon pour bann graduates fer en pti lesanz avek Prezidan Faure. Dife in konpletman detri en lakaz Bobel bomaten. En duplex e servis tenny dife e sovtaz in kapab sov sa lot lakaz ki atase avek. I pour lafanmir Payet, en zonm, en madanm e de zanfan. Ti napa personn kot lakaz letan sa lensidan ti arive. Portparol Lazans Servis Tenny Dife e Sovtaz, Jones Madeleine, i dir zot ti resevwar en koud telefonn pour fer konnen i annan sa dife ver 8 er kar. E deswit nou ti deploy nou de kamiyon, trwa kamiyon pour vin lo scene, e letan nou arive, lakaz, anfet, dife ti anflanm anndan. E mwan, i pa'n pran bokou letan, nou kapab tenny dife ase vitman. Me selman letan nou konmans nou investigation, me i pankor konkli. Me nou kapab determinen pour dir dife in konmans dan en lasanm. Lakaz i de lasanm, in konmans dan enn ant le de lasanm, e apre ki in fer, in mont anler, in pas dan plafon, in bril plafon partou, partou. E sa lakaz mon kapab dir in ganny detri konpletman, e bann dimoun pa pe kapab reste ladan. E nou pe kontinyen nou investigation pour kapab trouv lakoz egzak sa dife. i en duplex ki annan de lakaz koste ansanm e zis enn sa lakaz ki'n ganny detri, fireman in kapab kontrol sa dife pour anpes li propaz dan sa lot lakaz e erezman travay in ganny fer ase vitman e nou'n kapab sov en kote sa lakaz. E Lazans Servis Tenny Dife e Sovtaz pe fer en lapel avek manm piblik pour pran prekosyon pandan sa peryod festivite, sirtou avek bann dekorasyon lalimyer, move koneksyon e koneksyon ki pa apropriye ki kapab fer annan en dife. Msye Madeleine i dir dekonekte bann lekipman letan pa pe servi. Parey nou konnen, tou le lafen lannen, tou dimoun i kontan dekore pour lafet Nwel e lannen. E sa bann dekorasyon, e laplipar ditan si nou pou koz lo lalimyer, i anmenn bokou plis risk dife dan lakour. Senpleman se akoz move koneksyon oubyen tro bokou koneksyon lo en soket, bann keksoz koumsa, servi adapter oubyen bann extension ki pa apropriye. So nou konsey se annou pran li serye. En fot dan elektrisite i kapab kout nou lakaz, alor annou pran prekosyon, nou fer sir nou servi lekipman, extension apropriye, nou pa overload, nou fer sir pa las e bann lezot labouzi, dekorasyon e lezot ankor, nou fer sir kot nou met li, i dan en landrwa ki safe e i redwir risk pour nou ganny en dife e ensi ki i kapab protez nou lakour pour kont en dife. Nou osi annan kado ki vin avek sa. E bann kado ki vin avek sa se bann kado ki konekte avek elektrisite. Letan nou pa pe servi bann lekipman, nou dekonekte, nou met li dan en landrwa ki safe. E si nou pe servi laptop, iPad, lezot keksoz, annou pa kit li sarze lo lili, lo sofa, bann keksoz koumsa. E fer sir letan nou kit, parey nou konnen tradisyon se al, bokou dimoun i al lanmes Nwel minwi. E letan nou ale, nou kit keksoz on dan lakour, nou fer sir nou switch off bann keksoz ki i minimiz sa risk dife dan lakour, mon kapab dir. Konmela i annan bann lalimyer ki mars avek soler. Annou ranplas bann lalimyer ki nou konekte lo elektrisite par sa bann lalimyer soler, mon kapab dir. E sa i a redwir risk dife arive. Divizyon Risk e Dezas, DRDM, in dir ki sa legzersis ki zot in fer yer in al byen, eksepte pour serten problenm kominikasyon. Yer swar, DRDM ti fer en legzersis pour teste lefikasite zot servis an ka en sitiasyon dirzans. I premye fwa ki tou bann servis dirzans i zwenn ansanm pour fer en legzersis sa lanpler, e DRDM in zwenn avek son bann partner bomaten pour evalye sa legzersis. Ziska 8 er yer swar, ti tre difisil pour trafik sirkile dan Victoria e trafik ti'n bloke pandan en pe letan. Ti napa okenn lensidan ki ti'n arive, me ti plito en legzersis organize par DRDM. Anviron 90 dimoun sorti kot DRDM, lafors lapolis, servis lasante e lazans servis tenny dife sovtaz ti pran par dan sa legzersis ki ti fer Independence House. Pandan 3 erdtan depi 5 er apremidi ziska 8 er diswar, Laveni Lendepandans ti reste fermen. E la ti annan en gran konzesyon trafik. Sa legzersis ti annan diferan konponan ki ti konpri evakye dimoun dan batiman e osi fer eksploze en bonm ki ti'n ganny dekouver dan sa batiman. Bann senaryo parey i pa normalman arive isi Sesel, me avek larealite lemonn konmela i pa enposib. Sa legzersis ti en fason pour Divizyon Risk ek Dezas vwar koman reazir an ka en levennman kriz. Si sa legzersis in deroul byen an zeneral, DRDM in remark serten problenm kominikasyon. Bann pwen ki souvan nou debat lo la, enn se kominikasyon. I annan bann levennman ki'n arive dan lemonn, enn bann pli gran se 9/11, e enn bann defayans ki zot ti annan, se ki lapolis i kominik lo en frekans, fire brigade i kominik lo en frekans, personn pa konnen ki personn pe fer, e finally, la menm ler nou'n war en bon pe lavi in perdi. Sesel, nou osi nou annan menm sitiasyon. I annan serten lenvestisman ki'n ganny fer pour nou met sa an plas, kot nou tou nou pe tann kanmarad ki nou pe fer, e i malere ki serten nou bann teknisyen ki ti pe travay lo la napa kontinite avek sa, ki i en keksoz ki nou pe al take it up very seriously. E osi la dan sa kalite legzersis, nou annan sa ki nou apel en command post, kot tou bann komandan sorti kot bann diferan lazans i groupe ansanm, e i vin sa pwen kot la nou konn sa bann lenformasyon ki pe ale. Be selman still nou problenm se sa bout kominikasyon ek kanmarad, lenformasyon. Lannen prosenn, DRDM i ekspekte prezant son nouvo plan pour koordin bann loperasyon parey ant tou bann partner ki annan pour fer avek zestyon risk ek dezas. Nou kontinyen avek nouvel. Anbasader Sylvestre Radegonde in prezant son bann dokiman avek Prezidan Franse Emmanuel Macron konman anbasader Sesel pour Andorra, ki en pti leta dan Lerop. Sa ti pandan en seremoni pour prezant bann dokiman akreditasyon avek Prezidan Macron, e sa ti fer yer swar kot Pale Elysée. Letan i ti pe koz avek Prezidan Macron, Anbasader Radegonde ti renouvle lenvitasyon Prezidan Danny Faure pour li partisip dan komemorasyon 250yenm laniverser depi ki Sesel ti akeyir bann zabitan. Sa levennman komemorasyon pou fer lannen prosenn. Korperasyon ant Andorra ek Sesel i sirtou dan domenn touristik e lafrankofoni. Lapolis in raporte ki sa lekor ki'n ganny ranmase dan lanmer yer apremidi Anse Soleil in ganny idantifye konman en Espanyol ki ti en dokter avek lakonpannyen Hundeltel. I ti aze 68 an. Lapolis ti pe rod sa zonm, swivan rapor ki ti ganny fer kot Kordgard Beau Vallon Mardi swar, konmkwa ki i ti manke. Dapre rapor, dernyen fwa ki i ti ganny trouve vivan ti Dimans tar apremidi bor lanmer Beau Vallon. Bann zenn scout sorti Moris, Komor ek Madagaskar pe partisip dan en konferans ansanm avek bann scout Sesel. Se Lasosyasyon Scout Sesel ki'n organiz sa konferans rezyonal pour mouvman scout Losean Endyen. Scout i en mouvman enternasyonal ki regroup bann zenn e enkilke bann valer pozitif dan zot. Zisteman, sa konferans ki'n ouver bomaten pe donn loportinite bann zenn scout partaz zot konesans e rekomandasyon lo ki mannyer pour fer fas avek bann problenm ki zenn i annan. I pe regroup zenn sorti Sesel, Moris, Komor ek Madagaskar ki pou zwenn sa konferans demen. Ki nou kapab fer pour ed bann zenn e osi ki bann lezot pei kapab fer osi pour Sesel, pour bann zenn. Well, pour sa letan ki nou'n pase, omwen, lo moman la, nou pe byen pase, nou pe byen diskite osi. Vi ki mwan sa enn ki pli zenn lo latab, mon war li ase oke osi. Sa konferans de zenn la, isi, ganny bokou konesans, on va dire, bann konesans konman nou fer en konferans profesyonnel parfe. Be par sa, mon pou anmenn mon konesans dan mon pei, konman dir, pour fer en bon konferans, ki tou pas byen. E petet isi Sesel, nou zenn i fer fas avek bokou bann problenm, sirtou drog. Eski sa i leka Moris? Wi, ladrog li prezan partou, me konman dir, skout defwa sa ed bann zenn, konman dir, pour pa tonm ladan, nou organiz bann aktivite, bann lamars, sirtou kote bann zafer spor. Anfet, skout li en lekol de vi, me li kouver tou bann sekter ki ena. Les contributions que je peux partager en tant que déléguée de Comores, c'est de partager les connaissances, partager les sentiments aussi, et aussi que notre mouvement scoutisme se connaître comme nous savons tous que nous sommes des Africains, nous sommes venus de la même océan, donc là, c'est parmi les principaux. I osi annan reprezantan mouvman scout mondyal sorti kot lofis rezyonal pour Lafrik. Sete Komisyoner Lasosyasyon Scout Sesel, Betty May Sofa, ki'n ouver sa konferans bomaten. We have a vision to realize, my scouts. The World Scout Organization has given us a task. We need to increase our members. We need to engage and involve our youth. Scouts is for youth, by youth. It's not for the adults. Adults are just supporters, assistants. So through this forum, we are committing ourselves to engage our youth, let them lead by example. They have a lot to learn, but they have a lot to offer as well. Sa konferans pe fer ziska le 19 Desanm. Bann zanfan ki dan group ki fer aktivite pour protez lanvironnman, Eco Warriors, in al en kan vakans Moris. Tou le vakans, group Eco Warriors i fer zot kan vakans lo Mahé oubyen lo bann zil pros, kot zot fer bann aktivite parey netwayaz e plant pye dibwa, parmi lezot aktivite pour ede protez nou lanvironnman. Pour sa enn kan vakans, zot in deside pour fer en keksoz en pe diferan e al lo en kan vakans aletranze. Zot ti kit Sesel depi Lendi bomaten, akonpannyen par serten paran e ansenyan e travayer Departman Lanvironnman. Zot ekspekte pas en semenn Moris, kot zot pou pran par dan plizyer aktivite ki relye avek lanvironnman. Preski tou le vakans nou fer, mon krwar mon konn preski tou sa bann zil dan zanviron la, Inner Islands. Me selman depi 2 an pase, nou ti pe plan, nou dir nou al travel en kou, nou al overseas. E pour nou, Moris i pli pres, e aprann en lot ti leta zil pour nou, akoz nou ti annan en topik dan nou kan vakans isi, ki lo leta zil. So pour zot ganny en sans aprann en pe lo bann ti leta zil dan larezyon. Petet ki mannyer sa trip in ganny finanse? Bon, premyerman, paran, premye, paran in fer sponsor drop, paran in met sa bout ki manke pour zot tiket, nou'n ganny Environment Trust Fund, nou'n ganny Minister Lanvironnman, so tou met ansanm pour nou kapab fer sa trip. Bokou nou progranm i bann aktivite lanvironnman menm, so nou pou annan nature trail, nou pou annan bann vizit dan mangroves, nou annan bann prezantasyon lo bann diferan topik lanvironnman lo Moris. So i en pe sarze progranm. Mon santi mon kontan ki mon ganny sa sans pour mon al sa trip e fer kapab pas en bon semenn laba. Depi semenn pase, mon fini aranz valiz e mon fini prepar mon lekor pour bann aktivite ki nou al fer laba. Kwa ki ou pli eksite pour al fer laba? Al bann hike, apre get landrwa. Bann zanfan ek adilt ki pe aprann zwe bann diferan lenstriman lanmizik dan Sanmdi kot lekol segonder Anse Royale ti fer en spektak pli boner sa semenn pour piblik pour montre sa ki zot in aprann. Sa spektak ti fer kot Unicafe Anse Royale. Zot ti pe zwe vyolon ek pyano e ti osi annan performans par de ansenyan sorti kot lekol lanmizik. Sa ti en aktivite organize par Grace Club. Meisha Mason i zwe melodi Lightly Row lo vyolon. I parmi trwa zanfan ki ti pe zwe sa lenstriman. Ti osi annan performans an group. Ti annan trwa group diferan laz ki ti pe zwe sakenn en melodi lo pyano. Tou sa bann partisipan pe aprann zwe vyolon ek pyano avek Luigi Gianni ek Kuniko Boniface, de enstrikter kot lekol lanmizik. Zot pe montre lanmizik dan Sanmdi kot lekol segonder Anse Royale depi Out sa lannen. E pour serten sa bann partisipan, sa ti zot premye fwa pour tyonbo enn oubyen plizyer sa bann lenstriman. E sa ti rezilta zot travay dir. Plizyer paran ti la pour vwar sa ki zot zanfan in aprann ziska prezan. Ralph Dean i annan trwa zanfan ki pe aprann zwe gitar, tanbour, pyano ek vyolon. E i vwar sa konman en bon linisyativ. E aktyelman, ti konmans dan vakans Out, kot ti fer trwa fwa par semenn, de zour dan lasemenn, apre Sanmdi. Be manrmay ti la, nanryen fer, mon kapab dir, prezan nou zis annan zot ladan. Apre, vi ki i osi, i pa rezon, e mwan, i pe fer free of charge. Mon dir, why not, ale al pas zot letan. Mon war zot pe devlope, dan lakour, mon dir, deza annan lekipman lanmizik. Zanfan ti enterese, mon ti annan pyano, mon annan gitar, mon garson annan de gitar, zanfan ti enterese. Mon krwar kekfwa ti merit dimoun la pour gid zot la, pour zot annan bann enstrikter. Mon krwar se sa ki pour zot. Sa bann laklas i ganny organize par Grace Club, en lorganizasyon saritab. I pe travay an kolaborasyon avek lekol lanmizik. Tou laz dimoun i ganny envite pour vin aprann zwe gitar, tanbour, pyano oubyen vyolon. Sa i gratwit. Dan nou bann biznes, par egzanp, dan kot nou ganny nou larzan, nou met dan fon. Wi, nou fer li konman pe dir social corporate responsibility. Wi. E prezan annan lezot partners osi ki zot vin on board, zot help out. E prezan bann larzan nou pou ede dan lezot proze kominoter. Kot lanmizik nou fer outreach program. Prezan bann profeser, zot sorti kot lekol, zot vin dan distrik. Prezan zot pa strikteman reste kot lekol, me selman zot vin an deor. Zot pa pe fer li dan zot letan travay, me selman volonterman, zot pe vin avek zot leker, dan Sanmdi zot vini, zot ede. Bann zanfan lakres Anse Royale ti fer en performans avek bokou lantouzyasm. Ti annan performans par sa de enstrikter lekol lanmizik, Luigi Gianni ek Kuniko Boniface. E Simon ek Sophia Guichard ti sant A Dream is a Wish Your Heart Makes, sanson ki sorti dan cartoon Cinderella, ki Simon i dir i annan bokou pour aprann ladan. Nou aprezan ariv a lafen sa bilten. Mersi pour swiv e en bon kontinyasyon pour swiv lezot progranm lo SBC.